Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian sifat yang terakhir, yakni sifat yang ke-20 itu mutakallimun atau kaunuhu ta'ala mutakalliman. Mutakallimun artinya yang berkata-kata. Maka mustahil yang kelu. Dalilnya yaitu dalil sifat kalam adanya. Di atas sifat ke-13 firman Allah Ta'ala wa kallamallahu Musa taklima. Artinya berkata-kata Allah Ta'ala akan Nabi Musa, akan sempurna kata adanya. Nah, jadi di sini adalah sifat kesempurnaan Allah yang ke-20 adalah sifat mutakallimun gitu. Kita berkeyakinan, jadi akidah kita ahli sunnah wal jamaah, Allah Ta'ala itu mutakallim. Mutakallim itu artinya bepandir. Yeah. Dalil Allah bepandir, kita makhluk aja bepandir. Ya Allah, yenta. Samud pun bepandir. Sekalipun kita kadang mengerti bahasa Samud, gitu. Kita kadang mengerti bahasa Samud, yenta. Yang mengerti itu orang yang dibukakan Tuhan hijab, apalagi para nabi, nggih, seperti Nabi Sulaiman, Nabi Daud, hatta Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nabi-nabi itu paham dengan bahasa binatang. Kalau kita kada paham, kada mengerti gitu. Nah, berarti menunjukkan samud aja bepandir. Ya kan? Binatang aja bepandir, kita bepandir, berarti dalil Allah Ta'ala itu maha bepandir. Nah, cuma perlu kita tanam keyakinan kita, pandir kita kada sama dengan pandir Allah. Oleh karena itu timbul kaidah ahli sunnah wal jamaah, kalam Allah itu kadada huruf, kalam Allah itu kadada suara, ya kah? Nggih, kadada baris, kadada i'rab, kadada kayak pajar memaham. Sudah kalau semalam kita membahas masalah kalam sifat ke-13 gitu. Karena ada namanya kalam nafsi. Kalam nafsi itu kadada suara gitu. Atau kalam lagawi nang kayak contoh lampu merah itu kan kalam tuh, munya habang stop, munya hijau terus, munya kuning capati menggas munya lambat kena habang. Nah, gitu. Jadi oleh karena itu, nah ternyata lampu merah itu kalam lagawi namanya, kalam secara logat, mana hurufnya, mana suaranya kadada. Nah, cuma kita berkeyakinan di hati kita kalam Allah jelas kada sama dengan kalam kita. Ada dalilnya di dalam kitab, kaidahnya sama ini, man tasyabbaha, man siapa orang, lelaki kah bini kah? Nggih. Man tasyabbaha atau man syabbaha. Man syabbaha siapa yang menyerupakan, mentasbihkan. Man syabbaha barang siapa mentasbihkan kalamallahi ta'ala akan kalam Allah. Anu syabbaha-syabbahannya bi kalamil insani, dengan kalam manusia. Gitu tak? Dengan kalam manusia. Guru adakah yang mentasbihkan? Ada. Siapa? Mu'tazilah. Jadi kaum Mu'tazilah itu menggunakan akal lebih dahulu daripada nakal. Kalau kita ahli sunnah wal jamaah, nakal dulu hanya akal. Nakal itu Quran lawan hadis. Oleh karena itu Mu'tazilah itu kada percaya Isra Mi'raj itu lawan jasad. Kada percayanya, apalagi nang ke langitnya. Itu tak. Kayak apa awak nang ada nih hancur awak. Nah, kada percayanya rohnya. Kalau kita ahli sunnah wal jamaah, kita yakin rohan wajas dan. Jadi Mu'tazilah itu inya menggunakan logika, inya menggunakan akal, hanya nakal. Kalau kita nakal dulu hanya
akal ngedinta. Jadi timbul berbeda. Nah, jadi siapa yang menserupakan kalam Allah dengan kalam kita, ada huruf jar, ada suara jar. Dinta dipadahkannya sama itu. Jawabannya itu kaman seperti orang. Syabbaha kalamas sultan bikalamil hamir. Itu sama orang yang menyerupakan kalam raja, kalam presiden, nggih, bikalamil hamir dengan kalam keledai. Dinta. Kira-kira mun ada raja, presiden, kita ucapi anu raja, ampun maaf raja lah, anu suara pian milip keledai. Ulun yakin hari itu Dinsus 88 datang. Tangkap orang, ada betah hawang, menghina akan presiden, menghina akan sultan. Berarti pahamannya mun ada orang menyamakan suara kambing, suara keledai, suara binatang mirip lawan suara raja. Kada usah raja, kita aja gana. Sarik kita. Anu jar ika mengaji itu aja mirip kumbang dalam balik jar. Sarik ipadakan kumbang dalam balik. Mengaung artinya. Nah, di sarik kita disamakan suara lawan binatang tuh sarik, apalagi raja. Allah Ta'ala tuh maha raja. Jadi kadakawa disamakan kalam Allah dengan kalam makhluk. Jadi ulun ulang, man syabbaha, barang siapa menyerupakan kalam Allah Ta'ala akan kalam Allah Ta'ala, bi kalamil insan dengan kalam manusia. Mengapa ulun yang menyambat kalam manusia? Kan Nabi Rasul itu manusia. Bahkan kalam manusia yang paling bagus. Nah, nyata dulu menyair, marawi, apa jadi qari. Nah, kan langkar manusia teh. Apalagi nang bubuhan qari-qari itulah. Yang Fatihah tuhnya sanapas dia. Kita jangan Fatihah. Ujung ayat-ayat ke-7 aja bagi dua. Bemandak kita siratal ladzina an'amta alaihim tuh. Kada tahan napas kita. Nah, itu. Jadi kalau orang kari dasar suara langkar, ajarnya langkar, mengajinya langkar, berbanding lawan kalam-kalam nang binatang makhluk nang lain. Nah, jadi kada kau disamakan kalam Allah. Umpama kalam Allah ada huruf jar, kalam Allah ada suara, berarti kan sama ngarannya cobaan sama. Kaman syabbaha, seperti orang yang menyamakan kalam sultan bikalamil hamir, seperti kalam keledai, kalam kambing. Sarik raja, dintu juga Allah sarik. Nah, jadi kita ahli sunnah wal jamaah beradab, di mana adabnya kita berkeyakinan laisa kamislihi syai'un. Jadi Allah Ta'ala itu kada sama pil labzi ya, cuma kada sama pil makna. Dinta. Kita alim, Allah alim. Kita kudrat, Allah kudrat. Kita sama, Allah sama. Sifat ma'ani nang 7 itu kayaknya ada di kita. Hayat, ya Allah, saat mulai apa tak? Kudrat lah. Kudrat, iradab, ilmu, hayat sama besar kalam. Ketujuhnya tuh sifat ma'ani itu ada di kita. Ya Allah, adalah bisi iradat, adalah bisi kudrat, adalah bisi ilmu. Kita hiduplah, mendengarlah, melihatlah kita, bepandirlah kita. Nah, dinta. Cuma sama pada ngaran je. Jadi istiraknya fil labzi. Nggih, cuma ibtirak fil makna. Sama pada lapas. Ya Allah, Allah sugih jar. Haji si anu je sugih jar. Haji anu sugih. Cuma sugihnya manusia pasti kada sama lawan sugihnya Allah. Cuma sama pada ngarannya sugih, sama di lapas ya. Cuma kada sama lawan hakikat arti sugih. Dintu jua, dintu. Jadi kadakawa disamakan, kadakawa disamakan pang, kadakawa dintu. Oleh karena itu di dalam kitab ketika Nabi Musa nang kalamallahu Musa wa kalamallahu Musa taklima, ketika Nabi Musa nggih bulik daripada gunung Tursina, sidin dapat kitab Taurat, nggih dapat kitab Taurat sebiji dabatan wahidah gitu. Karena beda dengan Al-Qur'an. Al-Qur'an itu turunnya 2 kali.
Oleh karena itu disebut nuzulul Quran. Nuzulul Quran itu pecah dua. Ada kalimat anzala, ada kalimat nazzala. Mudahan paham. Cuma nuzul itu turun. Cuma nuzulul Quran ya, biasanya kan bulan Ramadan, mudahan ketemu Ramadan, amin. Jadi nuzulul Quran itu pecah dua, ada anzala, ada nazzala. Kalau kalimat anzala itu dab'atan wahidah, sekaligus turunnya 30 juz. Babiji, betulur. Bahasanya sama itu untungnya dari Lohil Mahfuz turun ke mana? Ke Baitul Izzah. Samaud dunia, langit pertama. Jadi ada namanya Baitul Izzah. Di situ Quran ditahan 30 juz. Itu disebut nuzulul Quran. Cuma bentuknya inzal. Anzala yunzilu inzalan. Oleh karena itu kan inna anzalnahu fi lailatul qadr. Inna anzalna. Berarti anzalna itu anzala. Anzala yunzilu inzalan itu dab'atan, turunnya 30 juz. Nah, dari samaud dunia, langit dunia, turun ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih selama 23 tahun, 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. Nah, itu namanya nazzala. Nazzala tuh nazzala yunazzilu tanzilan. Al-Qur'an itu at-tanzil. Mengapa Al-Qur'an itu disebut at-tanzil? Karena Quran itu turunnya sedikit. Tergantung asbabun nuzul. Apa kejadian di bumi, apa kejadian sahabat. Lalu turun ayat ini, turun surah ini, turun ayat ini, turun ayat ini. Jadi oleh karena itu Quran itu turunnya 2 kali. Yang pertama nuzulul Quran bentuk inzal dari langit ke Lauhil Mahfuz ke langit pertama itu 30 juz. Adapun dari langit pertama ke Nabi Muhammad selama 23 tahun berangsur namanya tanzil. Nah, adapun kitab nang lain Jabur, Taurat, Injil dan kitab-kitab nang lain itu dari Lauhil Mahfuz ke Nabi Musa, ke Nabi Daud, ke Nabi Isa itu langsung babiji sebukuan. Itu hebatnya Quran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sahabat tuh kawa hafalnya. Bahkan di dalam kitab Tarikh Khulafa itu Sayyidina Abu Bakar itu termasuk hafiz Quran. Utsman hafiz Quran. Gitu tak. Sekalipun mereka sahabat Tuhan, itu hafiz Quran. Dalam 23 tahun hafiznya. Nah, kada gampangan. Jadi di sini kada mustahil. Jadi mun ada orang umpama umur 40, 50, kawa jua kah menghafal Quran? Jawabannya insya Allah kawa. Yang penting ada kemauan. Biar umur anom kada kemauan kada mau hafal. Nya kemauannya tuh kada. Mudahan anak cucu kita hafal Quran, amin. Nah, nah Nabi Musa tadi, Nabi Musa dapat Taurat Nabi Musa. Ketika Nabi Musa dapat Taurat, sidin nggih lawan Tuhan, kalamullah Musa taklima wa kalamullah Musa taklima. Bulik daripada gunung Tursina itu, Nabi Musa itu satu bepicik telinga, dua betukup muha. Jadi sorban tuh diselungkoyakan gitu nah. Muha tuh ditukup, lawan telinga dipicik. Berjalan bulik tuh dinto. Riwayat sama itu. Mengapa jadi sidin bepicik telinga? Mengapa jadi beungkai muha, betutup muha? Karena sidin mantuk melihat tajalli nurnya Allah di gunung Tursina. Nang sidin pingsan semalam. Kan pingsan mula tuh hendak imbah mendengar kalam kalelezatannya luar biasa, karena kalamullah itu lezatun syadidun, lezatnya luar biasa. Lalu kapingin hendak melihat orangnya, ujar Tuhan kada kawa. Lalu Tuhan bertajalli nurnya di gunung Tursina, pingsan. Nah, cuma nurnya di gunung Tursina tuh masuk ke muha Nabi Musa alaihissalam. Jadi sidin tuh bulik dua buting. Satu muha betutup, dua telinga bepicik. Sama itu. Mengapa jadi sidin muha betutup? Orang kada tahan, kalau kada tahan melihat cahaya. Gitu tak.
Oleh karena itu sampai ke rumah, nggih Nabi bini Nabi Musa nih berucap jar bini Nabi Musa, wahai Nabi Musa nih, bolehkah ulun melihat muhapian? Ujar Nabi Musa, jangan dinge. Bahasanya sama itu teh. Itu teh. Boleh aja kalau nyambat ading, kada jihar teh insyaallah. Itu teh. Inta. Nya ada orang takutan menyambat ading. Kalau kok keingatan ading bujur jer. Itu teh. Munya disambat ngaran tuh jihar, kita nih sabenjeran jihar. Ya Allah. Ngapa gerang? Kita mengia unang tua gen. Umanya aja, nih anak minta duit, nah umanya ada lagi nang parah, kai jar, kai, ini cucu minta duit kai, kasihan ini keingatan kai si din, atau nang si apa, keingatan ini seorang, insya Allah ada jihar. Kalau disambat ngaran bu, untungnya kalau kok anak kita nah menyambat juga, umpat inya. Jadi kalau ulun menyarankan nang hadi-hadi di sini mun bakal keluarga tuh kadusah gen mangiau ngaran. Paham geula? Kena anak umpat juga ngiau ngaran. Dul je juga. Nah. Jangan itu tuh dintu ujur teh. Dinta. Cuma munnya di hadapan orang kada apa-apa ading umpama umanya niniknya kada jadi masalah. Munya berduaan, munya kawal bagus saya limpat pada ading, yayang kah gitu nah. Pamailah, yang ajar. Ada apa juga yayang tuh ya. Yang ternya sayang, lain yang tuh kuyang. Gitu ta. Ujar nang bini Nabi Musa, ulun nak melihat jangan. Ulun hendak melihat kayak Nabi Musa juga meminta. Cuma ngaran Nabi Musa sayang tuh ungkai si din muha pingsan bini Nabi Musa tuh pingsan. Raum pingsan kada tahan. Sebagaimana Nabi Musa pingsan melihat gunung Tursina tajalli nur Allah, amilah aja ujung kelingking aja cahayanya tuh raum Nabi Musa. Kayak apa melihat orangnya hanya cahayanya tajalli dintu juahan. Berarti Nabi itu kan termasuk kuat dah. Apalagi selain Nabi, makinnya ya ada kawa. Umat Nabi Musa hendak melihat Tuhan makin ya ada kawan. Itu ya nama meninggal orang 70 tadi di kitab tafsir ta. 70 nang pilihan Nabi Musa tuh meninggal. Itu ta. Cuma di kitab itu kata-kata mati di situ bukan mati bujur aja, mati sore. Jadi berdoa Nabi Musa hidup pulang. Karena nang be-70 ini saksi bahwasanya orang nang menyembah anak sapi itu diterima Tuhan taubat. Nya di kitab tuh. Nabi Musa tuh beberapa kali ke gunung Tursina. Termasuk membawa orang 70. Nah itu di kitab. Nah ini kali pertama nih Nabi Musa nih. Nah jadi wa kallamallahu Musa taklima pingsan, imbah pingsan sadar, lalu bini Nabi Musa berucap, ujar bini wahai Nabi Musa, doa akan ulun supaya ulun jadi bini pian di surga. Bangga kalau bisi laki Musa nih. Kalau mau kawa bepandir lawan Tuhan, kawa melihat nur tajalinya Allah. Ujar Nabi Musa, ayuja kudu akan ikam. Cuma syaratnya satu. Apa aja bini Nabi Musa? Munya aku mati jangan kawin. Pintar juga Nabi Musa. Karena munya kawin berpisahannya. Jadi karena siapa kawin lakinya laki nang tadudi dinto riwayatnya sama itu tuh riwayat kisah Nabi Musa lah into. Ulun ini pernah jupian berjalanan jadi taliwati warung orang jualan rupanya bebinian sama bebinian ini bepandiran cuma lu nggak tahu pandir apa gitu nah. Bepandiran minta bebinian nih. Bebinian bisa terbanyak untung kan? Harus dihitung jangan dihitung. Punya terbanyak pada lelakian gitu nah. Jadi waktu itu ulun jalan di kawe. Guru-guru sini jar. Apa jar ulun 4 betakon lah boleh lah. Mun ada orang mati laki. Nggih. Lalu habis idah orang itu kawin ke lain.
Nggih. Bujurlah kaina di akhirat inya kada takumpul laki lawan laki. Yang pertama inya kena takumpul lawan laki tadudi. Jadi ulun jawab lawan kisah Nabi Musa, ujur ulun bujur desa kayinto riwayat sakalinya nya. Nah, ya kalau jar. Nah, jar ulun. Berarti ini nguyai orang. Ini nguyai bini guru nih. Itu kejadian tak? Kejadian ketika ulun paham, ulun hanya paham. Ini matok mah bemandir bini guru ini dimandir bini ano. Nah jadi ujar ulun ini terdapat riwayat kedua. Nah, dengarakan, dengarakan ulun. Ulun terdapat hadis riwayat yang kedua. Nah, riwayatnya bini itu kaina di surga, seandainya keduanya masuk surga, si bini itu memilih nang mana di antara laki pertama dengan laki kedua, atau umpama ada ketiga keempat, umpama napa imbah kawin mati kena kawin mati pulang. Apa kata bakal jengking tuh juga. Beracun matian orang. Ya, apa kisahnya? Itu di dalam kitab biar kena memilih siapa yang paling dicintainya. Karena almar'u ma'aman ahab. Almar'u ma'aman ahab. Umpama inya paling cinta yang pertama, di pertama inya. Jadi jar nang tadi pulang, oh dintu ka pulang jar. Nah, ampih yang beti orang dinto. Ulun ini asalnya mah unggulakan riwayat ini, karena ulun bisi bini juga. Paham ya kalau sekali yang ini baku menguyau. Nah, Pak ulun datangkan riwayat yang kedua. Dinto. Ini kira-kira riwayat kedua ini nang ditinda tuh himung banget mendengar. Nya memilih kan milihnya. Nah, dia tersebut semacam dah mengapa jadi nang betutup muha. Yang kedua Nabi Musa tuh bepicik apa tadi? Bepicik telinga. Mengapa Nabi Musa bepicik telinga? Karena Nabi Musa tuh kada tahan mendengar suara bini, kada tahan mendengar suara murid, kada tahan mendengar suara kita makhluk, apalagi suara kucing mungkin ya. Bepicik telinga sih, kada tahan sih. Saking jeliknya suara kita. Ini bagus banget malam ini mendengar siapa di sini penyairan atau kari-kari atau muadzin yang langkar-langkar suara. Ingatakan malam ini suara kita berbanding dengan suara Allah, jahatnya luar biasa. Anu kada usah gina rasa bagus suara jang. Anu Nabi Musa punya mendengar suara makhluk sidin hendak raum sidin. Anu ka apa yuk ibaratnya bau tuh lah, anu kebauan bener, ibaratnya telinga tuh jahat bener, imbah keasikan mendengar kalam Allah. Cuma Tuhan kasih sayang, Tuhan lupa akan, Tuhan hilang akan, cahayanya mulai berkuruk, nang ingatan lezat tuh hilang juga, nang kayak kanyang juga bisa lo lapar, kanyang bisa lah hilang kanyang, munyak kada dihilang akan Tuhan selesai. Nabi Musa kada koma ajar. Nah, dinte bahkan ulun lihat di dalam kitab Dasuki, jangan kalam Allah betanding lawan kalam manusia. Ternyata ada riwayat Ibnu Athaillah Al-Askandari pengarang Hikam Athaillah. Athaillah tuh bu untungnya sepeguruan lawan ini nang kita baca syair nang ini. Apa Muhammad Al-Busairi nang pengarang Burdah. Nah jadi pengarang Burdah itu sama guru sidin sepeguruan lawan pengarang Hikam Ibnu Athaillah. Siapa gurunya? Guru sidin Abul Abbas Al-Mursi. Abul Abbas Al-Mursi itu wali kutub. Pengarang Athaillah pun wali kutub, Imam Busairi sama. Nah kemudian pulang Abul Abbas Al-Mursi ini pulang diisi guru wali kutub pulang. Siapa ngaranya? Ya ngaranya Abul Hasan Asy-Syadzili. Ada lo tarikat Syadziliyah. Adinta. Abul Hasan Asy-Syadzili ini pulang diisi guru pulang wali kutub juga. Siapa? Abdus Salam bin Masis. Ada kalau salawat Masyisiyah. Salawat Masyisiyah.
Nah, ini orang wali, orang tasawuf, orang ahli luar biasa ini. Itu syariat, tarikat, hakikat, makrifat ini tak kumpulan bubuhannya nih. Mudahan kita dapat berkat bubuhannya. Amin. Kita kada sugih. Mudahan katuju beparak ka orang sugih. Tuh orang sugih ngarannya nih, sugih akhirat. Nah, gitu. Sugih akhirat. Gitu. Nah, apa kisahnya? Jadi Athaillah Al-Askandari ini mengisahkan wali abdal. Ada Jasidin Bahri wali abdal. Wali abdal ngaran sidin di kitab Dasuki itu namanya Makinuddin. Al-Imam Makinuddin. Ngaran imamnya itu Makinuddin. Imam Makinuddin ini malam itu bermimpi. Bermimpi apa? Bermimpi bepandir lawan bidadari. Nah, bepandir bidadari ya. Empat betakon bidadari itu makhluk ada mas? Makhluk, cuma makhluknya sudah makhluk surga. Setiap di surga tuh kada langkarnya. Di surga tuh langkar beritaan. Kullu ma fil jannah nikmah wa kullu ma fin nar azab. Nah, ngapa? Jadi dalam surga itu seberitaan nikmat. Kada ada lagi nang bercampur-campur. Kalau kita di dunia nang kayak apa nyamannya saibah bercampur. Talah umpama dua buting tiwadak, sekalinya ujung-ujungnya behireen. Nyaman lah behireen. Kita makan tiwadak, makan durian talah 3 buting, tasandir di pohon, tak kurihing saurangan. Nah, nyaman lah, hanyut. Tadi nyaman. Jadi di dunia ini kayak apa aja nyamannya bercampur. Anak nyaman tulin di akhirat. Dan sakit di dunia pun kada tulin. Ya kalau nang tulin itu kayaknya di akhirat. Di neraka tuh tulin sakitnya, di surga tuh tulin nyamannya. Kalau di dunia ini saibah pasti bercampur. Nah, dinta mudahan surga beritaan amin. Ketika bangun pada guring, imbah bepandir lawan apa tadi? Bidadari buntung bidadari. Bidadari itu buntungnya punya beludah di lautan masin. Lautan tuh langsung hambar situ sini. Bian bayangakan itu hanya liur bidadari hambar bidadari itu punya makan apel warna hijau liwat di tenggorokan turun ke sini warna hijau tuh kelihatan saking kulit tipisnya tuh. Nah, kalau kita sama aja bertaan apa aja warnanya, apalagi nang guru hilang bedulu sudah. Itu kan bidadari itu kayak kulit undang inya. Kayak kulit undang. Kulit undang lah, putih lah, tarang lah, undang lah. Baik. Itu kan kulit bidadari itu dinto. Cuma bidadari ini ulun lihat di kitab 2 buting ngarannya. Pertama kasrul ain, yang kedua hurul ain. Bidadari itu 2 buting. Yang pertama bidadari itu orangnya hurul ain. Hurul ain itu artinya si galak mata. Si galak mata. Berarti punya bidadari disambat si galak mata, berarti orangnya apa nah? Pasti langkar. Sipit aja bungas. Asal Korea. Kita bungas saya juga. Karena mau ada seorang ulang. Bungas saya juga. Gitu tuh. Nah, gitu. Ya orang bepandiran tuh bepandiran. Apa kita nilai jer? Maitihi bini urang jer bungas jer. Maitihi bini jiran jer bungas jer. Maitihi bini saurang jer. Soalnya waktu cangang itu mintuha ada. Paksa mah aleh bungas saya juga jer. Itu ngaranya tiras di balagah. Nggih. Bahaya gitu tuh. Mintuha mah cileng. Paksa bungas saya juga jer. Nah, jadi bidadari itu pian melangkar bunga, bungas pang bidadari itu langkar bidadari tak. Mudahan surga beritaan lah bun. Amin ya Allah. Gitu tak. Yang kedua, bidadari itu disebut kasrul ain. Kasrun itu pendek. Kasrul ain itu si pindik mata. Mengapa bidadari disebut galak mata? Berarti kinayah bungas. Yang kedua, bidadari itu disebut kasrul ain, si pindik mata. Karena bidadari itu pandangannya pindik, kada panjang. Lain mata keranjang, itu panjang. Paham ya?
Bidadari itu pian kamana laki kasitu maniring kahulu laki kahulu bidadari, kahilir laki kahilir bidadari. Lain kita kahulu bini kahilir mata kita. Itu selingkuh ngarannya. Selingan idah keluarga utuh. Utuh napa utuh hancur. Nggih. Jadi si pindik mata itu buntungnya cucuk kurang bahari ini pundukan dengarakan ulun kaidah bujang lawan kaidah kawin. Waktu bujang harus dicatat gen. Waktu bujang buka mata libar-libar. Ulun ulang. Waktu bujang buka mata libar-libar. Supaya kita jangan tersalah memilih bini. Nah, dinta buka mata libar-libar. Cuma berduit sudah nyatakanlah. Mau nyakade berduit ada boleh. Dinta kita meminang kan boleh mencangangi orang asal niat meminang. Jadi waktu bujang buka mata libar-libar. Sudah kawin tutup mata rapat-rapat. Paham ya kalau ujar kita biniku udah pembungasnya di dunia. Jangan lagi meitih nang lain, jangan lagi meitih ayu ting ting, jangan meitih lagi nang lain. Pokoknya bini seorang pembungasnya dah. Sekalipun orangnya lutung, hirang. Pokoknya pijim bang sudah pijim. Istiqomah, bujur. Gitu, ya sama aja rasanya. Insya Allah. Kakak-kakak udah paham arahnya. 17 tahun ke atas. Ada orang kada beakal jual perasaan ulun lah, orang nakal, orang gila bebinian diperkosa. Nauzubillah min jalik. Berarti memang perkosa tuh banget pada banget pada gila. Cuma pulang nang memperkosa nih pintar muha orang gila nih kan kada bersih kada mandi kalau itu kopinya lon gambar. Nya atas jawalayan. Itu kopinya mah ikam orang gila tuh kuriak-kuriaknya tolong han orang gila tolong nya mengapa gerang tolong diperkosa yang memperkosa berarti banget pada apa banget pada gila han, manusia punya kada beiman kada beilmu agama coba lihat rusak pada binatang akhlak imbah tontong orang gila diperkosa bakuriak pulang orang gila lagi jar nya gila kalau tadi gitu punya waras lain. Dintikam ya Allah ya Rabbi, mudahan selamat dunia akhirat. Amin ya Allah. Nah, jadi bidadari mendengar bidadari ya pandir lawat Imam Makinuddin Wali Abdal atau pian tabangun sidin buka dia soke 2 bulan sampai 3 bulan sidin munya mendengar manusia bepandir muntah bang muntah. Nah pageran saking jihatnya suara manusia dapatnya suara ini hanya suara bidadari nang kayak apa suara mudahan paham insyaallah. Jadi timbul kaidah sama ini ulun lihat di dalam kitab Dasuki kaidahnya sama ini inna bahwasanya baina antara inna baina kalamil hawadis bahwasanya antara kalam makhluk wa kalamillah dan kalam Allah itu baunan ba'idan ano isim inna muakhar nasab inna baina kalamil hawadis wa baina kalamillah itu baunan ba'idan. Baunan tuh artinya muparikan ba'idan berbeda nang jauh bener antara langit lawan bumi kada sama cobaan menyamakan suul adab lawan Tuhan. Ternyata ada aja nang wani menyamakan kalam Allah tuh ada huruf ada suara mun tidak di mapa aja Nabi Musa man maham nya kan utak main kada iman nang main kita ahli sunnah wal jamaah iman ada kalau sesuatu yang di luar daripada akal kita mudahan paham insyaallah. Tuhan mampu, Tuhan tuh kudrat melimpar kalamnya kadeda huruf kadeda suara karena munya ada huruf ada suara berarti sama kalam kita munya sama kalam kita sama madakan kalam raja sama dengan kalam kambing
Syarik raja, syarik Allah sama itu. Mudahan paham insyaallah lah. Insyaallah paham. Sambungannya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwasanya senantiasa ia banyak membaca Al-Qur'an. Mudahan kita ketujuh wirid Quran. Amin ya Allah. Man laisa lahu wirid fahuwa kirid. Hidup mun kadeda diisi wirid, maka orang itu warik. Lah, warik. Kada bagus tuh kada wirid hidup teh. Nah, wirid itu macam-macam bu. Untungnya buka kitab Risalah Muawana. Ada wirid sembahyang. Ya kalau qabliyah, ba'diyah, tahajud, sembahyang duha. Mudahan kita jangan meninggal. Amin ya Allah. Ada wirid sembahyang. Apalagi yang kedua ada wirid ilmu. Ini nah mudahan jadi wirid hidup nah. Pian paham kah kada paham kah malam ahad nih nah. Tak amalakan kah kada tak amalakan kah. Mudahan istiqamah duduk mengaji di sini. Mudahan sehat panjang umur insyaallah. Niat sebuting mahimungakan hati Nabi Muhammad. Itu aja niatan sebuting mahimungakan hati Nabi Muhammad. Mudahan kita dapat syafaat sidin. Orang himong kayak apa? Orang himong pasti menolong. Lain orang muar lihat tiring kayaknya. Nah itu niatan kita tak. Jadi paham gak ada paham, yang penting duduk sama aja. Nah jadi mengaji di sini wirid hidup. Ada orang pengajian ke guru di hulu sungai. Asalnya pengajian tuh 2 buah motor plus beberapa buah kendaraan. Berjalan waktu, berjalan masa, minta sebuah motor dan plus beberapa kendaraan. Berarti hilang sebuah motor. Kada istiqamah loh tak? Minta. Iya, berjalan masa pulang. Sekalinya hilang pulang motor, timbul beberapa kendaraan pulang. Jadi baru dapat lawan ulun ma anu yang sisa nih nah. Anu nang sisa ujar ulun anu jurulun kayak gini mengaji nuntut ilmu bededangar semacam ini ulah nang kaya Yasin Waqiah Tabarak Wirdul Latif. Paham pian? Amalan lo tah? Yasin Waqiah Tabarak Wirdul Latif kita baca asbahatu lawan amsa itu. Dintu juga mengaji. Nih wirid ini nak mudahan sampai ke mati. Amin. Amin. Ini namang arwah guru saman. Mengapa duduk mengaji lawan abah guru. Orang hendak menuntut ilmu, hendak mati di dalam menuntut ilmu. Nya orang yang mati di dalam menuntut ilmu, sekalipun matinya diranjang di rumah sakit, insya Allah mati syahid. Mati syahid. Mati syahid. Itu tuh orang bahari tang tuha-tuha mengaji itu nah. Padahal orangnya alim bener. Mengapa gerang sebuting ja mudahan mati syahid. Syahid akhirat loh tah. Orang menuntut ilmu tuh punya meninggal bu untungnya syahid akhirat. Mungkar nangkir tuh bu untungnya manakuni tuh kada kasar. Gitu. Ulun melihat di dalam kitab Tuhfatul Murid, apabila mungkar nangkir datang kepada orang nang mati syahid, mudahan kita mati syahid. Orang nang mati syahid, mungkar nangkir tuh kada mungkar nangkir, kada ngarannya mubasir lawan basir. Mungkar nangkir tuh kasar. Mungkar itu kan orang yang tidak disenangi dipandang. Nakir orang yang paling gerigitan mencatok. Mungkar itu kan angker. Kada mungkar nangkir ngarannya mubasyir lawan basyir. Cuma jangan diubah ditalkin pundukannya. Kalau apabila datang basyir dan mubasyir ya. Karena orang betakun kena dihiga. Jurang malaikat nang mana pulang ini? Iya, mungkar nangkir. Cuma mungkar nangkir itu ke orang kafir, ke orang maksiat, ngarannya mungkar nangkir. Munya datang ke orang beriman, orang nang saleh mati syahid tadi, itu namanya mubasyir dengan basyir. Paham insyaallah? Bahkan di dalam kitab itu mungkar nangkir itu kada berdua. Ada kawannya ngarannya nakur. Nakur pulang. Jadi punya ada orang apabila datang 3 orang malaikat, itu bujur. Kalau yang satu adalah palsu ya. Itu nakur, buka Tuhfatul Murid. Tauhid kita Darussalam. Tuhfatul Murid. Itu di dalam kitab. Nah, dia. Jadi mudahan kita mati syahid insyaallah amin. Jadi sekali lagi
di dalam risalah Mu'awanah menuntut ilmu semacam ini jadi wirid hidup. Nah kayak apa kita qabliyah, ba'diyah, tahajud, duha, jangan ditinggal. Intu juga beda dengarin nah jangan ditinggal. Biar sudah alim. Nah malah kan apalagi kada alim juga. Lah paham salah lah. Itu di berat istiqamah nih berat. Ya Allah saya apa jadi Nabi Muhammad saya batni hudun kah mahubanakan oleh aku oleh surah Hud. Karena surah Hud itu isinya apa tuh wastaqim apa tuh disuruh Allah menyuruh Nabi Muhammad istiqamah. Cucuk istiqamah itu khairun min alfi karamah. Istiqamah ini berat. Ulun gin kita kita nih bangun malam. Terkadang 2 3 4 karena ada tuh kada bangun. Ada tuhnya bantu karena punya mau istiqamah selesai sudah jadi wali jangan. Kan iblis mahwal banget ke kita supaya jangan sampai 40 hari gini diberikannya karena punya mau beamalan lillahi ta'ala sampai arba'ina lailan arba'ina yauman tiringha pasti ada khasiatnya ada khasiatnya asal lillah lah. Jadi itu orang behari itu 40 tuh belempah. Itu asal lillah gitu nah. Mudah ditolongi istiqamah amin. Ada aja gitu nah. Ada aja gitu. Jadi menuntut ilmu apalagi wirid itu termasuk Al-Qur'an. Nah Al-Qur'an ini mudahan jadi wirid juga gitu. Di pundukan nina pundukan jangan Ibnu Aqil aja di tangan jangan Qatrun Nada aja di tangan jangan Jurumiyah aja di tangan bu untungai mun kadeda Al-Qur'an bu untungai kadeda naho munya kadeda Al-Qur'an kadeda fikih bu untungai kadeda tauhid kadeda tasawuf kadeda nang ulum-ulum ilmu-ilmu tuh kadeda mengapa karena Al-Qur'an itu umul ulum Al-Qur'an tuh mamanya ilmu. Seluruh ilmu tatajun di mana? Di Quran. Istinbatnya pasti Quran. Lihat kita belajar Qatrun Nada, Ibnu Aqil. Pasti dalilnya ima-ima Quran, ima-ima hadis, ima-ima perkataan orang Arab. Bentuk syair atau bentuk nathar. Gitu. Kada maunya kada Quran. Jadi oleh karena itu mudahan kita semangat membaca Quran. Amin. Nah, ulun-ulang lah wirid Quran itu bagi 2. Wirid Quran tuh bagi 2. Nomor 1 ada yang namanya qiraah. Nomor 2 namanya tilawah. Nih, di mana guru pian ulihi buka kitab Hud-Hudi. Di Hud-Hudi ulun ulihi itu. Di Hud-Hudi. Jadi dalam kitab Hud-Hudi itu jadi wirid Quran tuh bagi 2. Pertama ada bentuk qiraah. Qiraah itu apa guru? Qiraah itu bentuknya surah-surah pilihan. Yasin, Waqiah, Tabarak, surah Al-Kahfi, surah Ad-Duhan, Alif Lam, Sajadah. Mudahan tak amalkan amin. Ya Allah, itu namanya qiraah. Itu qiraah namanya. Itu bagus diulah wirid tak? Ulah wirid. Ulun melihat di dalam hadis ada riwayat Abdullah bin Abbas. Jadi ujar Abdullah bin Abbas pernah kami beserta Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam belayar, di dalam musafir, entah itu tulak peperangan atau bulik peperangan kadeda diceritakan punya waktu itu singgah bakimah istirahat kada gegampangan orang musafir. Lalu di maulah tindak sahabat ini maulah tindak maulah kimah kayak orang pramuka tah maulah kimah maulah tindak mendengar orang membaca surah Tabarak dijanaki sekalinya di dalam tanah sekalinya sidin takimahi kuburan cuma kuburannya nang kadeda nisan kadeda tunggulnya rata nya Arab tuh dintu kalau ada nang betuara di endekinya nah dintu sekalinya kuburan apa ada buka kan Nabi gitu. Kalau kita tuh bisa buka ke rumah tuh
hantu ya gitu. Gitu. Orang mengaji di dalam apa? Dalam kubur mengaji. Ini karamat Quran nih. Nah, pernah dibaca surah Tabarak. Surah Tabarak. Jadi waktu itu datang ke Nabi Muhammad, berkisah ke Nabi Muhammad. Nah, oleh karena itu ujar Nabi Muhammad, itulah ujar Nabi Muhammad, siapa orang yang membaca surah Tabarak, maka si surah Tabaraknya itu kena jadi munjiyah, jadi mani'ah, jadi wakiyah, jadi mujadilah daripada siksa kubur, daripada siksa neraka, daripada mungkar nangkir hendak mencatok. Adianta cocok bahari abah guru berkisah orang awam jadian orang. Kita sudah kada wali ya, kalau kita sudah kada wali, kita sudah kada mudahan kita ketujuh baca Quran. Itu ngarannya kita nih bakaramat berkat orang. Nya kan nya mutaadi itu ada dua. Kalau orang belajar belajar ilmu nahu, ada mutaadi binafsih, ngarannya daraba tunggal itu mutaadinya binafsih. Inya mencari maf'ul bih, daraba Zaidun Amran, memukul Zaid akan Ammar. Kalimat daraba itu mutaadinya binafsih. Itu orang wali, itu orang saleh, itu orang alim. Paham ya lah? Sebuting ada lagi mutaadi, cuma mutaadinya bil gair. Mudahan kita bakaramat. Karamat kita bukan karena kita, karamat kita mudahan berkat paguruan. Mudahan kita dapat maunah kita bukan kesalihan kita, salih apa kita ngene, mudahan berkat doa kuitan, berkat mengaji duduk kawan-kawan orang salihna, mudahan tajengkit kesalihan, amin ya Allah. Kita nih berangai mutaadi bil gair berang ya Allah, mutaadi bin nafsih kada kawa sudah mutaadi bil gair berang ya Allah. Nah itu tubuh untungnya memaham tuh. Itu lawan apa kita mulia kita. Ayo bawa Quran. Quran itu mukjizat Nabi Muhammad. Siapa orang yang ketujuh membaca Al-Quran, kita nang awam ini insya Allah bakaramat. Karamatnya biberkatil Quran. Sebenarnya yang bakaramat tuh Qurannya. Qurannya tuh yang maulah bakaramat. Cuma taberaung kita nang jahil ngene, nang kada saleh ngene. Tak umpat karamat kayaknya seorang bakaramat madha berkat Quran. Paham ya lah? Ngadinta berkat Quran kayak kita nih. Nah kita sudah kada mulia, sudah berangai mulia lawan masa berang, mudahan ketemu Ramadan. Kita sudah kada mulia lawan tempat berang, mudahan berumrah berhaji ke Makkah ke Madinah. Kita sudah kada mulia da awak, mulia lawan zaman barang, mulia lawan tempat barang. Ini tempat orang saleh nah. Alhamdulillah. Cuma rancok-rancok duduk sama ini, mudahan dapat berkah. Amin ya Allah. Nah itu. Nah jadi orang saleh sama itu menjadi karamat, Quran jadi karamat gitu. Tabarak aja apa jar abah guru ya orang awam jasidin katujuh ma'amalakan surah Tabarak insya Allah dikubur napa dikubur kada hancur anu cacing kada memarakinya nang lidudi apa lidudi wa turab tak cacing kada memakan ke kulit ke daging tanah kada makan ke tulang berkat ma'amalakan surah Tabarak pagi sore mudahan kau ma'amalakan. Amin. Cuma jangan betapak dada nyatakan pulang. Unda aja alhamdulillah pagi sore mamalakan unda ini insya Allah kada hancur di kubur. Oh jangan tuh sombong. Ada nang kejadian ada kejadian nang sombong kayak itu ada majelis amalannya beserta barak amalannya dan pengajiannya masalah ilmu ma'rifah kebatinan, ilmu ketuhanan sampai unda nih insya Allah jesiden kada hancur di kubur. Tabuk kakeknya kau mati sih dan rupanya diingat orang mati dibongkar orang nang membongkar tuh anaknya kada orang anaknya imbah seminggu dibongkar buruk asa dibulikakan pulang dinta anu sebuting aja anu jangan sombong. Kita yakin hadis Nabi Muhammad tuh kada dusta, yang dusta tuh hati kita kada ikhlas. Paham direlot hadis Nabi Muhammad tuh kada dusta, yang dusta tuh hati kita kada karena Allah.
Napa sumbung betapak dada undan aja tiring kada mati kada hancur aja. Hadang dulu, ingat-ingat dulu, ingat-ingat. Yang bakar ramat tuh Qur'annya bukan saurang. Nah, gitu. Sama Yasin tuh Masya Allah. Ulun lihat di kitab Nujahatul Majalis ada orang wali kasyaf. Jadi wali ini rupanya jalan, tadengar ada kuburan. Di kuburan tuh bunyi orang becatukan. Kayak orang becatukan untuk. Lalu dicari isidin, terdapat kuburnya. Hah? Bunyi orang becatukan lain, orang baca surah Tabarak lain. Tuh habis lagi kisahnya. Yasin ulang. Supaya ada amalan pagi sore Yasin Waqiah Tabarak insyaallah amin. Iya Allah, amalan abah guru sekumpul lah, amalan di sekumpul lah, Yasin Waqiah, ada loh Yasin sekumpul. Gitu. Jadi waktu itu dilihat sidin sekalinya tanah tuh nah kayak ada nang keluar. Sekali nang keluar kalbun aswad anjing nang hirang. Keluar anjing nang hirang. Himba itu berucap si wali nih, wahai anjing nang hirang, siapa ikam? Ulun amal jihad nang dikubur. Ulun ditaslit Allah, disuruh Allah maigut-igut sampai hari kiamat. Karena inya orang nang maksiat nipang ulun amal jihadnya nah. Napa ikam keluar? Kan kada melaksanakan tugasnya. Kan tugasnya maigut, menyiksa. Ulun kada tahan di dalam kubur. Karena di dalam kubur aku kena catok. Yang menyiksa tuh ikam kah atau siapakah? Kan bujur juga. Kan seorang kan menyiksa bukan disiksa. Berarti nang becatokan tadi siapa? Nang becatokan tadi ya aku dicatok orang. Ujar si anjing hirang tadi. Siapa nang mencatok? Suratul Yasin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ulun hanya paham mengapa orang meninggal tuh Yasin dibacakan. Munyak kita ziarah kubur Yasin dibacakan. Langkar banget Tabarak jangan ditinggal. Jangan ditinggal. Ini namanya wirid Quran bentuk qiraah. Kita kada boleh menyalahkan kita NO, kita aswaja. Napa aja Yasin kada ada kali surah selain Yasin. Hadang dahulu banyak kayak surah kita berisi. Hamai kala. Cuma kita mengamalkan Quran, wiridnya bentuk apa tadi? Qiraah. Bentuk qiraah nang Yasin hari-hari. Waqiah, mudahan murah rezeki. Sahabat Nabi nang kawin lawan balu, nang abah mati meninggal banyak utang, namanya Jabir bin Abdullah meninggal di perang Badar. Jabir bin Abdullah. Ini bisi ading racap-racap bini-bini. Ya nang kawin lawan balu tuh. Jeung Nabi Muhammad apa? Ikam kada bujang kah? Karena bujang tuh inya menggayai ikam menggayainya. Bujang tuh kan pasti begegayaan ya tahambur kapok tuh. Abut nintuha menjahitakan. Lain sudah nang kada lagi pang sudah tuha kan. Lain lagi permainannya. Nah, ditutup bahasa sayangan aja lagi tuha ta. Kada nang baca catukan nang guguling bang. Nah, ditutup nabiya ulun nih hendak memilih nang anom nang bujang. Ulun takutan kalau ku kada kau maharago. Ading. Bahkan inya berebut napa? Berebut mainan ngalih. Minta biar je ulun kawin lawan belu nyaman maharago napa? Ading ulun. Yang kedua abah nih banyak bisi utang. Lalu Nabi Muhammad malajari surah Waqiah. Nah jadi surah Waqiah itu sangatnya kepada Jabir bin Abdullah. Siapa hendak selamat dunia akhirat? Yasin Waqiah, Yasin Tabarak. Siapa hendak murah rezeki baca surah Waqiah. Yasin Waqiah Tabarak tuh amalan kita sakumpul kan apa lagi nah. Mudahan kau mengamalkan amin. Nah nomor dua ada wirid Quran itu bentuk apa? Bentuk tilawah. Nah tilawah ini mudahan kau mengamalkan. Napa yo bentuk tilawah tuh yo mulai Fatihah, Al-Baqarah sampai Qul a'udzu binnas. Mudahan khatam Quran kita amin. Apalagi bulan puasa kenalah ninto. Kalau Imam Syafi'i buka Ihya, buka Qibtul Azkiyah. Imam Syafi'i itu menghatamkan Quran di bulan Ramadan 60 hatam. Semalaman sehatam, siang sehatam, 30 malam, 30 siang, maulah kada 60. Kita kada usagin kayak Imam Syafi'i 60.
buang nolnya gin, jangan buang anamnya. Buang anamnya nol. Kada beakal sama aku aja buang anam aja jarna. Rintok tuh kada membaca Quran ngarannya. Mudahan kawa ditolongi banyak khatam di dalam bulan Ramadan. Amin. Dan sambungannya. Dan khusyuk dengan hormat, dengan ta'zim dan tajwid, maka bukan dengan adu baca qiraat adanya. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak berumrah bahaji. Mudahan dapat bini nang salihah atau nang ditinda tuh laki nang saleh. Mudahan anak cucu kita saleh salihah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Amin.